Pesalome ya 47. Modimo o tlhatlhoga ka tuduetso. Pesalome ya borrakora e kwaletsweng mo Pedisi. Lona merafe yotlhe opang diatla. Dudueletsang Modimo ka kopelo ya maipelo. Gonne morena mogodimodimo o a boitshega. Ke kgosi e kgolo mo lefatsheng lotlhe. O digela merafe fa tlase ga rona le ditšhaba fa tlase ga dinao tsa rona. O re tlhopela boswa jwa rona. Boipelafalelo jwa ga Jakobe yo a mo ratileng. Sela. Modimo o tlhatlhoga ka tuduetso. Morena o tlhatlhoga ka tumo ya phala. Opelelang Modimo pako. O peleleng. Opelelang kgosi ya rona pako. Opela. Gonne Modimo ke kgosi ya lefatshe lotlhe. Opelang sefela se se utlwalang. Modimo o busa merafe. Modimo o ntse mo sedulong sa bogosi sa ona se se boitshepo. Batlotlegi ba merafe ba phuthegile. E bong batho ba Modimo wa ga Abrahame. Gonne dithebe tsa lefatshe ke tsa Modimo o mogolo bogolo.